Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni i thusim sei diu hi, mipa khat in achanu operation bolna ding sum anei tapon. Hiche phat chun drugs a kivei ho sum hi agalut tan ahile, hiche agalutna chun police ho hin ahin man kha tauvin. Police hon amat uva chun kum tampi jail in a tang ding hin ahin koi tauvin. Jail in sunga chu ipi ahin to em chule, achanu operation bol ding chu aboldoh jou hinam ana veu hite. Hiche a film min hi The System, 2022 kum a release ana kibol chu ahin, lungset aum lheh jengin ajona chan ana veu hite. Movie kipat a hin in khat hi akimu in, asunga chun mi phabep pi in drugs hi packing abol uvin, joh son ding ati uvin. Hitia aboipi laitah uva chun pasal khat mel khel lou khat in kot ahin lho hongin, hiche lai chu akidelpi in, hiche lai muna sum um sese chu sem uvin atin, aman jong hiche lai muna um sese avoh khop set phat na chun sum chu ahin kilah in ahung jamdoh got tan ahile, hiche pet don tah chun police mi ni hi ahung tan, police teni chun ahin man tan, police teni chun, "Na maitum no chu ladoh in," atin ahile, ama jong chun ahin ladoh tan. Hitia ahin ladoh chun koidang ana hilou, tuni i thusim uva main character Savage ana hitan ahi. Police hon jong Savage amat phat uva chun police station apui uvin, a background hi acheck tauvin, akhol tauvin ahile, a background ahet phat uva chun alung u adong lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu ama hi thingnoi mi a kona army ahin join a, hiche army ahung pandoh jouva commander hung hi a chule, hiche anam sung uva thilpha tamtah pi asepai sunga ana boldoh, amudoh phat uva chun amaho jong alung adong uvin. Chule commissioner pa chun Savage koma chun, "Na nam sunga dinga thilpha tamtah pi nana boldoh, chule na army chankhompi dinga jong thilpha tamtah pi nana boldoh, tua drugs a kivei ho sum lut nana bol hi katahsan thei poi," atin aseijin ahi. Hichea hin achesa ahung kimu in, chapang khat Angel kiti nu hi ahung kimu in, hiche nu hi Savage achanu chu ahitan, achanu hi operation ngaicha ahin, operation bol ding ahi jeh chun, ama jong army apanna muna asum lo, asum mu ho chun, achanu operation bolna ding ato jou lou jeh chun, aman jong agel in ahile, hiche lai muna army apan pana ahile, achanu operation bol ding jong abol jou lou ding ahi jeh chun, aman jong hiche drugs a kivei ho koma sum lut gabol ding, gaguh ding ti hi ahin gel tan. Hiche ahin gel phat na chun, aman jong achanu ahinkho ahuhdoh nom jeh chun, ama jong chun, hiche army apanna chu ana dalha in, hiti chun drugs a kivei ho kom chun ana che in, sum chu lut ana bol in ahile, vangsetpi a chun police ho chun ana man kha uvin ahi. Commissioner pan jong Savage koma chun, "Hiche thil nabol hi kum 5 jail in atan ding ahitan, hijongle thil khat kasei ding, hichu nabol ahile na jail in um jong lhom ding, chule nachanu toh matah a nakimuto thei ahi. Hiche thil chu jail in mun khat ahin warden ho chun thil phalou hi abol uvin, hichea chu nache ding, nangin koi koi in thil phalou abol ham ti ho chu abonchan nahin het ding. Hiche sese chu neihin hetsah ding. Hiche nahin hetsah jou tengle, hiche bailam cha a kahung lahdoh ding, hiteng chule nachanu toh nakimuto ding, nachanu jong kajenpi ding nahi e," tin aseitan ahile, Savage chu alung ahung hangin, commissioner pa chu voh ding ati jengin ahinlah, achanu ding ahin gelin ahile, ahung nem kit in. Hiche jou chun commissioner pan jong achanu chu video call abol in, hiti chun achanu toh akihousah tan ahile, Savage in jong achanu koma chun, "Lungneo hih in boi, operation gangchel a kabol ding, chule hiche lai muna kona gangchel a kahung potdoh ding ahitai," atin aseitan. Hiche asei jou jou chun commissioner pan jong video call chu athat pai in ahile, Savage chu alung ahangin, ahinlah imacha alo thei pon ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Savage jong hiche lai jail in mun chun apui tauvin, ama jong amun agalhung tan, hiti chun jail in sung lang chun alut got tan ahile, hiche pet don tah chun hiche lai muna um guard khat pa chun hiche holoi kom chun, "Ngai tauvang, hiche lai muna na um diu hi, na imut diu, na tho diu, na an neh diu, ahilouleh na kisil diu, ahilouleh na ehthah chan gei uva aphat kaseipeh ding nahiuve," tin aseijin ahile, Savage jong chun donin jong anei pon, kihei jong akihei pon, ti chun alut paipai in ahile, chomkhat jou chun hiche guard pa chu Savage kom chun ache in, Savage chu voh kit in avon in, hiti chun chips khat hi akaplut tan ahi. Phat chomkhat jou a chun hiche lai muna ana um lui ho koma chun hiche nikho a ahung thah ho chu honna hi anei tauvin, Savage chu alung aneo pon, hiti chun room khat cheh in ahen uvin, Savage jong room sunga aum pet na hin, hiche lai muna Bible khat um chu aman jong alah in sim ding ati tan ahile, hiche Bible sunga kon chun phone khat hi ahung kileh lha tan. Ama jong chun aga ve in, hiti chun fingerprint chu aga bol tan ahile, a fingerprint jong chu ama a ana hi kit in akihong jel jeng in, hiti chun message khat hi amu in, ave in ahile, commissioner pa chun hiche a phone chu akihouto hona ding ahilou ahile, hiche phone a kona hiche thu ho ahetsahna dinga ana koipeh, ana peh chu ana hi in ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin guard ho chun hiche lai muna um ho chu an ne ding hin ahin kou tauvin ahile, adang sese chu alhai vel jeng uvin, agatna thei bang chun ahung kigoldoh uvin, ahinlah Savi chu ahung potdoh mong mong pon ahile, guard khat pa chu ache in Savi chu asongkhal le ahin mandoh in Savi koma chun, hichea kakou chu najah lou ham, nang hi atum le aseipeh nangai ham, atin, hitichun an ne dinga chun ache tauvin. Hitia Savi in aneh ding ahin kidop a achepeh laitah chun, hiche lai muna ana um lui pasal khat pa chun hiche anehna ding kong chu ahin behlhah peh in, hiche lai muna hi ahung thah ho thu kila lou ding, koimacha thu hung kila lou ding, aum lui keiho thu bou hi kila ding ahi, atin, ajat jat in aseijin ahile, Savi chu alung ahangin ahinlah imacha aseipon, akhak sotset khumin, hitichun deulou tah chun adalha tan ahi. Amahon jong an aneh jou uva hin, Savi jong apam langin apotdoh in ahile, apam langa chun avom akang hin adimset jeng uvin. Aumdan hi hiche jail na hi team ni, gang ni umdan ahin, khat hi avom gang ahin, khat hi akang gang ahin. Avom langa Five alamkai pau chun, Savi kom chun, ahipoi, keiho lang hin join jengin ahilou ahile, hiche akang lang ho khun lotin nahin voh diu ahi, atin ahile, Savi in Five koma chun, ken koimacha gang kajoin lou ding ahi, changa peng kahin, kachanga kalhat ding ahi, tin adalha in ahile, Five chun, nachanga nalhat lhat lou jou tengle akang gang ho nabolchah na ahi ding, atin ahi. Phat chomkhat jou hin Savi in jong lhong chu ajut lele tan ahile, chupet don tah chun Five chun ahin paltan in, hou jong ahou pon, akhel langa akang gang ho kom chun ache in, akang ho mi li ho koma chun, Savi ho gathat uvin gavoh uvin, atin ahin sol tauvin. Savi hi martial art jong athimin, chule atha jong ahat in, hiche ahatna hi amahon ahedoh pouvin. Savi jong a room ache phat na hin, hiche akang mi li ho jong chu ache uvin, Savi chu voh ding ati tauvin ahile, Savi chu martial art ahi toh, chutilouva kung fu athep toh, chule atha ahat toh ahile, khat tho chun ajou tapouvin, hitichun ahin hung kidel tauvin. Hitia kidel pet laitah chun Bones kiti pasal khat hi ahungin, chupa chun ahung kithopi in ahile, chupet don tah chun sepai ho ahung uvin, sepai ho chun amani chu ahung man tauvin ahi. Phat chomkhat jou hin, hiche lai muna warden pa in Savi agavoh ho lah a, akang lang ho lah a pasal khat pa chu aman uvin, hichepa koma chun, Savi koma ngaidam kithumin atin ahile, anom pon, anop lou jeh chun aman jong current shot amatsah in, ngaidam chu akithumsah tan. Ama jong chun ngaidam akithumin, apotdoh jou chun, warden pa in Savi koma chun, na background kakhol a ahile, nang hi army khat nahin, army napan sunga jong thilpha tamtah pi nana boldoh in, hiche lai muna adang hung ho hi man theilou ngen ahin, lungneo hih in, kakithopi ding nahi, atin, hitichun hiche lai muna hi kidelna um ji ahin, hiche kidelna chu mi kamanchah ji a, kapansah ji ahin, amaho chu ahatna ahile alak lak hi sum kalo ji ahin, hiche jeh a hiche lai muna hi kei a dinga napan ding ham, hiche a napan ahile, hiche lai muna na um jong hi lhom ding, chule thu jong kakithopi ding nahi, atin aseijin ahile, Savi in jong hiche agel a chun, alunggel ahin, hiche bai hi inte thil phalou abol ji ati, tin agel in, aman jong thil dang asei tam pon, hiche lai muna kidel a jao dinga chun anoppeh tan ahile, warden pa chun guard nu Nina koma chun, avon ho chu choisah in lang, a room chan gathah in atin, amani jong ahung potdoh lhon tan. Hitia ahung phei pet lhon a chun akihou limlim lhon in, Nina chun Savi koma chun, phat masa laiya mi phalou ho koma nang le na team hon neihung huhdoh u chu kakipah behseh jenge. Hiche pet don tah chu kipah thu sei ding kati le kasei man lou ahitai. Hijongle tuni nikho a kasei ding ahi, kakipah e, atin ahile, Savi chu aga kiletsah thim in, ama chun, hiche chu ka duty kanatoh ding katoh ahi, atin, hitichun room lang chu ajon tan ahile, khatvei nia ahung kithopi pa Bones chu ana kitungin, Bones chun, ipi pi naseipeh u ham, atin ahile, Savi chun, mi toh kidel ding, atin, mi toh kidel ding dan thu ho chu aseiyin ahile, ama chun, ipi dinga hichea chu najao jeng ham, atin ahile, Savi jong chun, seibe ding ahepon, kachanu jeh ahi, atin aseiyin, hichu chun aman jong ehthah ding atin, hiche lai room a chun pon kihukhum angaiyin, pon chu kihukhum in, ehthah aum pet na chun aman jong aphone a chun, hiche Commissioner pa chu aga houvin, Commissioner pa koma chun, hiche lai muna warden pa hin thil phalou abol hi, hiche lai muna um ho hi akidelsah a, hiche akidelsahna kona sum amu ji hi, hiche sum aneh hi aphapoi, tin ahetsah in aseipeh tan ahi. Phat chomkhat jou chun Bones in Savi chu gym alahnau mun a hin apuiyin, Hiche lai mun alhun lhon chun aman jong, hiche lai mun a hi koi koi ana kidel kha ham, koi koi hin champion ala ham, koi ahat pen ham, chule ama jong chu hiche lai mun a kidelna ana jao kha a, ana nop dan ho jong chu seiyin hiti chun akihou lim lim lhon in ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Savei jong khat toh kidel ding ahung hitan, hiti chun aman jong von apeh u chu akivon in, kidelna mun lang chu ajon phei tan ahi. Hitia ache pet na chun, Nina in Savei koma chun, phatechan hung kidel in, phatechan hung pang in atin availhah in. Hiche nikho a chun, warden pa jong atha anom lheh jengin, kipah tah chun ache phei in, ama keu hilouvin, hiche lai mun a kidel ding chu, hiche lai mun a um, hiche jail na um ho jong chun, TV a ve loi jong aum jiuvin, atha anom thei lheh jing jiuvin ahi. Hiche lai mun a kidel hi rule imacha aum pon, hiche lai mun a kidel hi anop jopa chu nop ding, athi kha jongle ama vangset jing chu ahin. Hiche jeh a hin a danger lheh jengin ahinla, hiche lai mun a ahat hat chu, hiche lai jail insunga boss kai jing ding aum jouse chun akichat jing diu, aja jing diu tina chu ahi kit in ahi. Hitichun ama jong ache chen ahile, hiche lai mun a ana um lui ho, hiche avom ho lah a lamkai pau Freeway chu toh mi ni hi ana kidel in, hitichun Freeway hi mi jousen a support chu ahin. Freeway jong chu ahung hat tan, a second a hi Savei toh khat hi ahung hitan, amani jong akidel ding ahi lhon tan, hitichun ahung kijon to lhon in, ahung kidel lhon tan ahile, amasa lang a hin Savei chun defense bou bol in akithuh pon, khatpa chun voh kit in avoh in asulhu tan ahile, first round chun ahung nop tan, hitia anop a chun aloipa Bon chun, hiche a hi nahat lou ahile, nachanu mel namu lou ding, nachanu mel namu nom ahile phaten hung pang in, hung hat goi in atin, second round a hin ama jong chun hichepa chu voh kit in avo tan ahile, hichepa chu achat thei tapon, hitichun khohe louvin akijam den tan, hitichun Savei chu ahung hat tan ahi. Hitia ahat phat na chun warden pa jong chun, hitobang hi kidel ahi e tin aseijin, alangkhat a Bon jong aloipa jong chun akipahpi lheh jengin, hitichun a room chu akijot lhon tan ahi. Phat chomkhat jou a hin Freeway jong warden pa kom chun ache in, warden pa kom a chun, Savei chu ipi dinga na support ham katin ahile, warden pa chun, kathu hi a ka support ahi tin aseijin. Masa laiya chu Freeway hi warden pa hin amanchah ji chu ahin, khatvei ana nop in, hichea anop a chun 10 lakhs hi ana leuvin, aman jong Freeway kom a chun, amasa ana nop chu seidan lang tua hi khat na najao kit ding ahin, hichea hi nahung hat na hile, kakitepna banga, hiche lai jail na kona napotdoh ding, nanop ma hile, nahinkho a hichea hin um ding ahi tin aseijin ahile, Freeway in warden pa kom a chun, nang dinga thil ijat kabol hitam, hitia neiga bol ham atin ahile, warden pa chun, hiche lai mun hi jail in ahin, ahinla nangin gang nakisem in, jail in sunga nanop nop a na um hi nakihet lou ham? Next a dinga hi nahung hat lou le nang ding, nahat na hile nang ding ahi e, atipeh tan ahi. Alangkhat a Savei chun commissioner pa chu hou ding ati tan ahile, chupet don tah chun, guard ho chun, nakimupi ding khat ahung e tin ahung kou tauvin, ama jong ache tan ahile, lawyer khat hi ana hi tan. Hiche lawyer nu chun Savei kom a chun, lungneo hih in, na case hi ichan a kadin ding ham, kahin boipi ding, nasatah a kahin boi ding, kalahdoh got ding nahi atin ahile, Savei chun, kei chunga hin boi hih in, hiche bolda jengin, kile jengin atin. Ama potdoh masang a chun, hiche a phone number chu ape in, ama jong chu kile in, ipi boina khat ahung um ahile hichen neihin hetsah in, neihin phone in atin, hitichun adalha tan ahi. Phat chomkhat jou a chun Freeway chu Savei kom chun ache in, next a nakidelpi ding pa hi ka team lang hi, amin Lee ahi atin aseijin ahile, Savei chun aloipa Bon kom a chun, Lee chu koi hitam atin ahile, aloipa chun, Lee chu amasa nakidelpi ho sanga chun ahat jep in ahinla, ama gah jo ding chu ahahsa behpoi atin aseipeh tan ahi. Hitichun phat ache chen ahile, Lee toh kidelna ding phat hi ahung hitan, miho jong chun ave nom uvin, athao nom uvin, achoh lha jeng uvin. Akidel lhon masang a chun Lee chu akile vel jengin, Savei jong chun aven ahile, hichepa po hi kijou lel dam atin, hitichun alol aheh lele in aga dingdoh tan ahile, Lee chu ahung lhai phei in, Lee chun ahet man lou kah a khet lhuh jeng ding ati dan chu ahin, ahinlah Savei chun avei lang tah chun akhen tan ahile, tolseina hin akinei in, hitichun Lee chu khohe louvin akijam tan. Second 2 sunga hin Savei chu ahung hat tan ahi. Hitia het man lou kah a second 2 sunga ahung hat phat na chun, mi ave ho jong alung adong thei lheh jeng tauvin, Hiche chun, miho jong chun, akimvel a um ho jong chun, Savage atiuvin amin chu asam tauvin. Savage jong chu athanom in hiti chun, aloipa Bones chu a room hon lang chu ahin jon hon tan ahi. Amani jong a room hon alhun hon ahin, Bones chun beer hai ni hi ahin la in, khat chu Savage chu ape tan ahile, Savage chun, ipi celebrate bol a thei bon, kibol doh lou a atin ahile, Bones chun, thip beh chan hiche kila in, hibanga mi hat, min hibanga agin u chu, nangin hetman lou kah a nahin jo jeng chu, celebrate bol jeng thei ahi atin hiti chun aman jong akila in, ju chu adon hon in. Phat chomkhat jou chun amani jong ahung potdoh hon in ahile, hiche a kon chun, hiche lai muna jail na um ho chun, Savage chu akicha thei lheh jeng tauvin, aging thei lheh jeng tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Savage jong chun lhung chu ajut tan ahile, chupet don tah chun freeway a loi mi ni hi ahung hon tan. Hiche teni chun Savage chu tha ding ati hon in, ahin attack hon tan ahile, ahung kidel tauvin. Hitia kidel pet uva chun, guard nu Nina chu ahung tan, Nina chun pistol in ahung doi in, alangkhat a chemcha kichoi pa chun, Savage chu sutli ding atin ahin del phei tan ahile, Nina chu ahung kido kha in Nina chu asun kha tan. Hiche chun, Savage chu alung ahang lheh jeng in, khat pa jong chu kicha behseh jeng in, ajam mang tan. Hiche jou chun, Savage in jong Nina chu aboipi tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, warden pa in Savage koma chun, Nina nahin huhdoh hi kakipah behseh jeng e. Hiche lai muna jail na um ho hi thi jong leu aboi pon, ahinlah Nina athi kha ahile boina lentah pi um ding ahi, ajeh chu officer khat ahi atin aseijin. Savage jong chun, hiche Nina asuhkhah jeh uva chun, freeway chu toh nei kidelseh in tin asei tan ahi. Alangkhat a freeway chun aloi teni chu Savage that dinga asol ahipon, amani chamtah a che hon chu ahin. Hiche jou chun guard ho chu ache uvin, hiche ho loi thum chu apui phei uvin, hiti chun warden pa toh ahung kimuto uvin, warden pa in freeway koma chun, next a hi Savage toh nakidel hon ding ahi atin aseijin ahile, freeway chu anom pon, freeway chun, athah ho toh kakidel lou ding, alui ho ahile vang kakidel ding ahi tin aseijin ahile, warden pa chu alung ahang in, hiche lai muna CCTV camera um ho chu a off in, hiti chun guard ho chu hiche freeway aloi teni chu athasah in, warden pa chun, hiche lai a hi kathu bou che ding ahin, nakidel ding kati le nakidel hon ding ahi, thip beh chan kigong in atin, hiti chun Savage toh freeway kidel ding chun akigong hon tan ahi. Savage chun achanu chu ageldoh jing in, hiti chun phat ache chen ahile, freeway toh akidel hon ding phat hi ahung tan, amani jong ahung kidel hon tan ahile, apat masang lang a chun freeway chun Savage chu voh kit in avoh in, a second na a hin, Savage jong alunghan val jeh chun hiti chun voh kit in avoh in, tol alhuh nung in jong avoh voh jong asusu jeng in ahile, atha ding bou hi ahitan. Ajona chun aloipa Bones chu ahung phei in ahung kaidoh in, Savage koma chun, natha ahile, nachanu namu lou ding ahi, hiche geldoh jing in, nachanu na it lou ham, na ngai lou ham, nakimupi nom lou ham tin aseijin. Hiche phat chun Savage jong chun anga tan. Hiche a chu Savage hatna ahitan. Savage ahat jou a kon chun, hiche lai sunga um jouse chun Savage chu akicha tauvin, Bones in agel tauvin ahi. Savage in hiche lai muna thil abol jouse chu phone commissioner pa in ana pe chun record ana bol in, video ana ladoh in, hiche chu ana thot jing in. Ajona chun aman jong, thil tamtah pi kathotdoh hitalou ham, nasei jouse akichai hitalou ham, hiche lai muna kona kapotdoh thei hitalou ham tin ana dong in ahile, commissioner pa chun reply ana bol tapon. Hitia reply abol lou phat na chun Savage chu alung ahang in, achang aja lheh jeng in ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Savage jong an ne ding in ache tan ahile, masanga toh abang tapouvin, mi jouse chun ajagam tauvin, aneh diu kisan chu ape tauvin, chuti louva guard ho kisan chun akicha tauvin, ahinlah Savage chu kiletsahpi lou chun, hiche lai muna um jouse chu loi khat na umpi ding atin, hiti chun phatechan akihoulimpi in ahi. Alangkhat a warden pa in Savage koma chun, jail in choma mi nasatah khat toh akidel ding dan thu chu aseipeh in ache che hon in ahile, drugs abolnau factory mun khat hi agalhung hon tan. Hiche lai mun alhun a chun, Savage in amu a chun, hiche lai mun hi jail in ham ahilou le ipi kibolna ham tin alung adong in. Warden pa chun Savage koma chun, hiche ho hi kabol jeh a crorepati kahitai e, hiche a hi napan nom lou ham, ka partner in hung pang in, chuti ahile nachanu jong operation bailam tah kabolpeh ding ahi tin atem in aseijin ahinlah, Savage chu anom chom pon, normal tah in akihoulimpi in, hiche lai muna drugs themkhat chu akilah tan ahi. Warden pa jong chun mithi mi ni hi avetsah in, hiche teni hi security guard hon atha u ahi, hiche bang banga hi nang jong nachunga khut lha ding ahilou ahile, boina sem um ahile kithat jeng ding ahi, Midang ho chu athupi pon, nang bou nathupi ahi atin, hiti chun next a khat toh akidel kit ding chun aseijin ahile, Seve chu anom tapon. Anop lou phat na chun warden pa in, kei sei a nanop lou ahile ka partner khat, kei sanga len jep khat toh nakimuto thei ahi atin, apui go tan. Hitia che pei go na chun, hiche Seve khut gu ne, Freeway an adam lou ana kijam peh chu amu tan. Seve akhut gu ana sat ding dan chu agel in ahao jeng in ahi. Phat chomkhat jou chun aman jong hiche partner pa kom chun apui tan. Ahung kimuto uva chun Seve jong chun aga ven ahile koi dang ana hilou, commissioner pa chu ana hi tan. Hiche amu phat na chun alung adong lheh jeng in, hiche teni vang kithukop manai chu hi abol khom u ahi tin agel in ahi. Aumdan hi, amani hin hiche Freeway kiti pa hi ana manchah ji hon a, mi toh ana kidelsah in a sum tamtah tah ana lo ji u chu ahin, ahinla khatvei anop ma kona aban ahat dinga agel talou jeh chun, ama khel ding hi ana dei hon in, hiche lai a ana umsa ho chu khatcha adei hon lou jeh chun, hiche Seve chu ahung lut jou a kona a background acheck leu, kung fu them tah, mi hat tah ahi ahet phat uva chu plan agong hon a, hitia chu ama hiche Freeway panmun khel dinga hi ana sol chu ahi in ahi. Hiti chun commissioner pa jong chun next a hi mi nasatah khat toh kidel ding chun asei tan. Seve jong chun agel in ahile, hiche teni vang hin, hitia hi lungthim thim a eibol hon a, hichan hi eisuh hon ahi tin alung ahang lheh jeng in, imacha chu la asei nom pon. Hiche next a kidel ding chun asei hon in ahile, ama chu anom pon. Anop lou phat chun aloipa Bones chu ahin pui tauvin, amai atompi uvin, nanop lou ahile hiche naloipa hi katha ding ahi ati tan ahile, Seve jong chu next a kidel ding chun anom tan ahi. Hitia anop phat na chun aloipa Bones jong chu alha tauvin, amani jong ahung potdoh hon tan. Ahung potdoh hon na chun Bones in Seve koma chun, ipi dinga nanop ham, nei thisah jeng in, pang hih in, jao hih in atin ahile, Seve chun, lungneo hih in, thil khat kasei ding hiche hi, hiche lai muna jail na um jouse koma nasei ding ahi, jou tengle hiche thil abol u tengle, warden pa, commissioner pa vutvai kisu hon ding ahi tin aseijin, hiche a kon chun aman jong hiche lai muna um jouse koma chun thuguh chu asei tan ahile, hiche lai muna um jouse chun hiche thuguh chu ahegam tauvin ahi. Seve jong chun hiche a lawyer a hung pang go nu chu akol in, akou phei in, akimutopi in, memory card khat hi ape in, lungset tah in nei kithopi in, hiche memory card hi choi phei in lang, video um ding ahin, hiche chu ve in lang, complain bol in atin, hiti chun apet pen agana thei banga abol ding chun asol tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin, mun chom a kona hiche akidelpi ding pa chu container hiche gari lentah khat ahin, ahin tol phei tauvin, asunga chun hiche monster kiti pa, migimnei pa chu ana kitung in, ama chu ahin lhalut tauvin. A warden pa chun ahin pui in, insung alut got uva hin, hiche lai muna warden pa chun, kati o, hichong chu koi hitai mo, amasa pa soilang gei hitam atin ahile, hiche warden pa chun, amasa pa chu, hiche monster kiti pa, hiche pa ahung lutna kon chun, ama chu ahin chaidoh in, tua hi ama nasa e, tua hi nangho koma anasa pen pa chu toh kidel ding, ajo ding ahi e tin aseijin, hiti chun kidel dingin aum tauvin ahi. Akidel ding teni ahung dindoh hon chu, Seve chu atahsa len ahin, ahinla ama sangin hiche monster kiti pa chu atahsa ana len cheh in, hiche a warden pa le commissioner pa jong chun ave hon in ahile, tuchung vang hi Seve chu nop tante tin agel hon tan, amani jong akidel go hon in, Seve chun amuh nou tah chu akhetpeh tan ahile, neocha jong achat pon. Hitia achat lou phat na chun ama jong alung adong in, hiti chun a attack kit in ahinla, khat pa chu ajou mong mong pon, khat pa chun apai vel jeng in, hiti chun akidel jeng hon in ahile, khat pa chu ajou mong mong tapon. Ajona chun hiche drugs hal alah chu amai chun athelut peh tan, hichun abut lheh in voh kit in avo tan ahile, chuchun Seve chu ahung hat tan ahi. Commissioner pa le warden pa jong chun ave hon in, aginchat hon lou, ahung hat phat na chun athon anom lheh jeng hon in, Seve jong chun achanu chu aga geldoh in, alung ana lheh jeng in, chomkhat jou a kon chun hiche lai muna jail na um ho chun hiche guard ho chu khat khat in ahin attack pan tauvin ahile, hitia ahung kipheng del jeng phat uva chun, hiche warden pa le commissioner pa jong chu alung hon adong tan, warden pa jong ajam in, ajamna ahin tuh ho chun, ama in current shot kichoi jeh chun current shot amatsah in, ajam in ahile, ajona chun hiche Savage in aga del phah in, hiti chun ahung kidin te hon in, warden pa chun Savage chu ajep lhuh in pistol a kaplih ding ati tan ahile, chupet don tah chun Bones chu ahung phei in, Bones chun warden pa chu ahung khen lhuh in, amani jong mun chom lang a kithopi ding ati lhonin, ache go lhon tan ahile, warden pa chun a pistol chu ahin kilah kit in, ahin doi tan ahile, hiche pet don tah chun state police ho hi ahung lhung tauvin, state police ho chun warden pa le commissioner ajat jat sepai ho chu aman tauvin ahi. Hiche lai muna state police ho ahung lona u jeh chu, Savage in hiche a lawyer ding nu memory card ana peh chu ama chun agangthei pen a state police ho ana hetsah jeh chun state police ho chun ahin delkhum pai jeng u chu ahin, hiti chun amahon jong warden pa henlang commissioner pa hiche lai muna pang jouse chu amang uvin, hiti chun Savage jong hiche lai muna kona potdoh ding ahitah jeh chun ama jong chun achanu chu angai lheh jengin, government ho jong chun achanu operation bol ding chu akithopi uvin, abolpeh uvin. Ama jong hiche lai muna kona potdoh ding ahitah jeh chun aloipa Bones chu angai lheh jengin aloipa koma chun ana damsel tan atin, hiti chun ama chu ahung potdoh tan ahi. Alangkhat a achanu Angel jong chu government ho chun operation free a abolpeh u chu ahitan. Ama jong adamsel jeng tan, hiti chun lou in a kon chun ahung potdoh in, apa toh akimuto ding angah lel lheh jengin, apan ahung pui ding chu angah in ahile, chomkah lou chun apa chu ahung lhung tan, apa chun surprise jong abol in, akimuto in chu athon anom lheh jeng lhonin, hiti chun kipah tah chun in lam akijot lhon tan ahi. Hiche hin a movie akichai tai. Loite ho, tuni ithusim u chu ipi tin nagel em, nangainom em, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.